Kiko bo ke bira? Profeshon, Presentá pa Biblioteka Nashonal Kòrsou durante siman di Ban Lesa di 25 te ku 29 di òktober. Tema e aña akí ta Profeshon. Por wak esaki tur dia riba bo kanal di televishon preferí for di dies or te ku diesunor di meinta ku ripitishon kuator di atardi riba DCTV kanal 109. Sigui nos riba Facebook di Biblioteka Nashonal Kòrsou pa mas informashon. Bon bini for di Biblioteka Nashonal Kòrsou. Mi nòmber ta Artie Tolel, mi ta relashonista públiko di Biblioteka Nashonal Kòrsou. Awor aki sigur nos ta den tur kas, tur klas, tur kaminda. Danki na tur e plataformanan ku ta pasando nos ofisialmente pa nos por tei huntu ku e mucha pa nos Siman di Ban Lesa binti 21. Huntu ku mi riba stage kinanan mi tin nos direktor interino señora Didi Wildeman. Didi? Bon dia, bon siman. Welkom bij Siman di Ban Lesa en Bibliotheca Nacional Kòrsou. Siman di Ban Lesa is een van de grootste en belangrijkste evenementen als het gaat om leesbevordering die de bibliotheek jaarlijks organiseert voor kinderen tussen 4 en 12 jaar. We doen dat natuurlijk niet alleen. We willen in dat kader heel eh, onze sponsors hartelijk bedanken, waaronder de MCB eh, en iedereen die hier aan heeft bijgedragen om Siman di Ban Lesa weer mogelijk te kunnen maken. Ook willen we natuurlijk het ministerie enorm bedanken om, die ons bijstaat in het jaarlijks organiseren van deze kinderboekenweek. Biblioteka Nashonal Fabien ku otro siman di Ban Lesa. Nos muchanan, tur nos hendenan ku ta mira nos, nos ta hopi kontentu komo MCB di por a kontribuí na e siman aki. Lesamentu masha importante, anto e aña aki poniendo atenshon riba profeshon. Nos ke animá tur hende, tur mama, tata, tio, tanchi, wela, tawela, tur tur hende, bisiña, pa por lesa maske ta un ratu ku nos muchanan tur dia. Den e siman aki nos tabata buska informashon over di lesamentu, anto nos a kontra un investigashon ku Fundashon pa Stimulashon di Lesamentu di nos di Merka a hasi, anto el a bisa, Si kada un di nos invertí 20 minüt pa lesa ku nos muchanan tur dia, na final di grupo ocho, ora nos muchanan kaba skol básiko, si bo lesa 20 minüt, e hóben aki, e mucha aki, tin un eksperensia di 60 dia di su bida lesando. P'esei nos ke animá tur hende lesa, hasi algu, anto komo banko nos ta hopi kontentu ku nos por ta un partner e aña aki trobe den e siman di malesa. Tur kos bon i lesa i sa mas di profeshonnan. Danki sigur na MCB ku ta hasi esaki posibel. Un di nos sponsornan nos tin tambe for di Hulanda, tambe ku hasi parti di crowdfunding. Nos tin nos ke yama Jeroen Hoogerwerf. Masha masha danki pa esaki. Nos ta bai den un siman yen yen, dies or pa diesunor riba e televishon ku bo ta mirando, pero mi no ke papia mas, pasobra e dia aki ta pa e muchanan, nos ta hasiendo e apertura aki nana, nos ta bai un break awor aki i djis ora bin bek nos ta bai introdusí bo tur e eskritor i e ilustradó ku ta bai partisipá na nos siman di Balesa. No kita e televishon ni pag'é, nos ta bini un djis bek. Mundu ta pasando den un periodo ku diferente reto. Ban sigui demostrá ku nos ta fuerte i ku huntu nos por enfrentá tur kos. Maduro and Curiels Bank ta gradesido i hopi honrá di ta forma parti di nos komunidat ya pa 105 aña. Nos lo sigui kontribuí. I nos ta konvensí ku awor mas ku nunka nos mester duna otro un man i sigui kana huntu. Pa un mihó mañan. Un mensahe di. Maduro en Curiels Bank. 105 aña sirbiendo nos komunidat. Kiko bo ke bira? Profeshon. Presentá pa Biblioteka Nashonal Kòrsou durante siman di Ban Lesa di 25 te ku 29 di òktober. Tema e aña aki ta Profeshon. Por wak esaki tur dia riba bo kanal di televishon preferí for di dies or te ku diesunor di meinta ku ripitishon kuator di atardi riba DCTV kanal 109. Sigui nos riba Facebook di Biblioteka Nashonal Kòrsou pa mas informashon. No ta un sekreto ku mundu ta kambiando. Kiko nos muchanan lo bira ora nan ta grandi? Sientífiko? Youtuber? Travel blogger? E ta kuminsá ku un propósito, un pakiko. Ban enkurashá mucha su dikonnan i siña nan pa manifest'é. Ban lanta adultonan di futuro ku ta biba un bida ku propósito. Sera awe ta un dia hopi great pa tur hende. Anto ami ta bisa ku ami ta Kevin Marisa i ami ta e ilustrador di e diesinku historianan ku ta un buki. Mi a enjoy masha hopi mes, anto ami ku hende ku por mira algu mi ta visualisá den mi mente ora mi ta skibi mi ta pinta e ilustrashonnan. Anto mi a haña e historianan aki nan a nan ta hopi catchy, nan ta hopi leuk ora bo ta lesa bo bo tin ke den bo kabes no e tabata e kos ku mi gusta hasi pero mi ta bai skibi mi ta bai a pinta tur e kosnan ku ta bai bini i mi ta enkurashá muchanan tambe pa no stòp sigui lesa sigui pinta pasobra mi ta pinta mas bunita mes sigui pinta sigui ilustrá i kisas un dia bo ta bira un ilustrador di buki meskos ku ami. Anto mi ta haña hopi lei ku mi haña e oportunidat aki pa sigui ku adelante pa den futuro mi sigui skirbi mas buki i sigui ilustrá mas pa krese e henter e proseso aki pa mas persona mas tambe por haña algu di mi. Danki. Alumnonan, dosentenan, mayornan, bon bini na Siman di Malesa. Algu mas importante pa ami, Komo di esun aña, un soño ta tin, mi ta escritor. Awor aki para e nan na boso ku mi dos bukinan i tambe buki di biblioteka, mi por ta orguyoso di bisa ku mi a logra bira un escritor. Mi tin un. Naturalmente no ta fácil pa scohe ken ta primero y ken ta primero pa ser grandi. Pero una bes bo sa ken bo ke ta, bo por bira. Tur cos ta posibel. Mi ta conta un cuartico di e cuenta con Vladimir. Mi vrouw también ta conta cla cu el a hasta pone un poco di su receta secreto di maku cos den e trauma. Personanan mester cumpli cu nan tarea di cas p'e funciona. Como tarea boso no traha un collage di empleo. Loke bo mester ta bel papier y tambe tur cos cu bo dorna y hacié bunita. Soña bibu, soña cu color y bira e persona cu bo ke bira por medio. Mi cuentanan den área di sobrenaturalesa y tambe cu bibi curiosidad ta pa tur mucha lesa, pa mayornan por mucha lesa y nan ta inspirá bo y yuda progresá fantasia. No, e pida di tio Adi di nobo, No, to? intero ka du. Intero kos di nobo? Oh. Felis dia, bon siman pa tur hende, bon siman pa tur muchanan tambe. Um, awe mi ke bisa boso ami ta e ilustrashon, ilustradó di e buki aki. Ami ta Carino Ariza i, i ami a ilustrá e diesinku historianan pa e buki aki. Dus mi ta spera bosan enjoy e. Anto mi ta enkurashá tambe pa bosan sigui pinta. Mi ta mira e muchanan ta pinta yen kos, i e muchanan ta bisa mi nan ke pinta aki, nan ke hasi kiko aya. Mi tambe ta enjoy loke mi ta mirando, loke nan ta manda pa mi. Anto sigui pinta, sigui pinta paso esaki por ta un un soño eigenlijk pa mi tambe ku mi gusta pinta. Anto mi no a mira el nunka pa bira algu pa mi bin keda den un buki. Anto ya, soño a bira realidat. Dus mi ta enjoy pasa e proceso aki hunto cu bosnan, anto lesa, mi mi ta gusta pa ora mi lesa algo mi ta visualisa mesora den mi mente. Anto esey ta algo cu a inspira ami y cu e autornan tambe pa por sigui cu e pa ora nos traha e buki aki hunto pa muchanan cu por lesa nan ta comprende mesora loke nan mira. Dus meskos ku den diferente di e historianan bo ta mira algun parti ku mi a bai un tiki komiko, tin un parti ku kreatividat a kaba. Pero nos bo tin bai dal un ròntji bin bèk, bai laman, bai enjoy, bai un ratu, anto bin bèk. Dus no ta un be mesora e kosnan ta kaba un pa un. Dus poko poko tuma bo tempu, pinta algu, bai bin lesa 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 e historianan bo tambe. Lesa nan, enjoy e, anto purba pinta algu, purba pinta algu. Mand'é pa biblioteka públiko, nos ta wak e, nos ta share e. Dus mi ta gradisí e hinter e tim ku a yuda ku esaki pa nos por krese esaki. Danki. E tio a yega, tio a yega, muchanan tio a yega, we. E tio a yega, tio a yega, ay muchanan tio a yega, we. Kua tio? Tio Ali. Kua Ali? Ali necia ku ta gusta konta kuenta, poesia i toka tambú. Pero kon tal finalmente, spesialmente ku stima nos muchanan. Anto stima tambe, haha, siman di ban lesa. Tio Ali ta Spera ku e siman aki bosnan tambe lo tin un siman tremendo di ban lesa, un siman bendishoná ku hopi informashon, pasobra nos a bai tin hopi informashon di tur e outornan ku t'ei. I tambe, klaru, di Tio Ali ku semper tin huntu kuné un tambú, haha. Un kos, Tio Ali ke pa bosnan habri wowo I habri orea bon es imagen. Bon, habri wowo pa mira i tende. Of mi bisa pa tende i mira bon. Anto habri orea pa skucha, no, skucha no, tende i skucha bon. Ke men di, kon e ta, kon lo mi toke? Mira i skucha, ansi, mira, no, mira no ta bai ku skucha, no? Mira ta bai ku, an, wak i mira, skucha i tende. Kua ta promé? Wak ta promé òf tende ta promé? No, tende ta promé, tende ta promé. Tende i skucha. Anto, wak i mira, mira i skucha. Amikitunan, e siman aki ta un siman masha importante. Anto, e ta siman di ban lesa, e tin di aber ku buki. Ban sinta kuchi kuchi, lesa un buki dushi, siña hopi kos i no hasi kos mahos. Kòrda bon, ban sinta kuchi kuchi, lesa un buki dushi, siña hopi kos i no hasi kos mahos, i no hasi kos mahos, i no hasi kos mahos, i no hasi kos mahos. Kòrda bon, kuida kurpa, hasi ku bo mucha, anto disfrutá di e siman di Ban lesa, ban lesa e siman di ban lesa. Sa. Alumnonan, dosentenan, televidentenan, bon bini na siman di ban lesa. E aña aki no solamente ta importante pa nos para ketu na importansia di lesamentu, pero tambe hopi importante pa para ketu na ken i kiko nos ke bira ora nos bira grandi. P'esei e buki di e aña aki yama Kiko Bo Ke Bira i e ta kontené diesinku diferente kuenta ku diesinku diferente karera. Esun di ami yama Tómbula di Fishi, e ta riba página 24 i e ta bai over di un jefrou ku ta masha pashoná tokante di bo profeshon. E ta stimulá su muchanan den klas for di kuminsamentu, Dia di Obrero spesífikamente, riba kiko nan ke bira. Anto p'esei el a bin ku un tómbula mágiko di fishi. Den e tómbula aki tin yen di karera, yen di diferente profeshon. I si bo tin difikultat pa sa ken bo ke bira ora bo bira grandi, bo tin ku manda e tómbula aki, anto bo ta saka un papelito, anto riba e papelito ei tin ken bo ta bai bira. Mi ta lesa un pida kòrtiku. Ta selebrashon di Dia di Obrero na skol. Manera tur aña sigui Jefrou Karin di klas seis B ta selebr'é ku hopi smak. Fo'i algun dia promé jefrou ku alumnonan a pone man na obra, krea diferente dikòr i dòrna klas, pa asina awe nan por sinta hunga un wega popular den kuadro di e dia tan esperá. Mi nòmber ta Ingomar Marti, for di djesun aña mi kier a bira eskritor kreativo i hopi orguyoso mi bisa ora aki ku mi a logra esei. Mesun kos ku ami, si bo tin un soño ku ta skibimentu, ku ta ilustramentu, ku ta tokamentu manera Tio Ali, bo por bir'é. Mi bukinan De Nada den Sombra Naturalesa i Buki di Kuriosidat ta openibel pa tur mucha i tur mayor ku ke lesa. Pasa un bon siman di ban lesa. Bon dia muchanan. Bon dia na boso dosentenan i jefrou di skolnan tambe. Anto mayornan tambe ku awor por probecha di sigui nos den e siman di ban lesa. E buki. E tópiko dje aña akí, Kiko mi ke bira? Kiko mi ke bira? Oké, hende grandinan a bira kaba. Bosnan tin ku skohe un profeshon ainda. Ora bo skohe e profeshon, ta ta intenshon. Ora bo skohe e profeshon, bo tin ku tene kuenta e pakiko bo ta skohé. Tin balornan ku bo mester tin. Kiko ta balor? Prinsipionan den bo karakter ku ta bon p'e otro, pero pa bo tambe. Bo ta skohe un profeshon pasobra bo stima hende, bo tin amor pa hende. Esei ta e promé balor. Bo ke hasi bon p'e otro hende. Bo no ta skohé pa bo bira riku, pero pasobra bo stima e hende. Di dos balor. Bo mester ta honesto, eerlijk na hulandes. Bo no ta probechá di bo profeshon pa bo gaña riba otro paso bo por. Mm-mm. No ta bon. Ah, mi ta riba e stul aki, mi por gaña bo. Anto último, pero no ménos, bo ta hustu, rechtvaardig na hulandes. Si bo ta wes, bin dos hende bo dilanti, esun ta pober, e otro ta riku, bo ta duna e pober rason si i tin rason. Esei ta hustu. Nos ta topa mañan Dios ke, ku kiko bo ke bira. Un felis dia tambe pa tur nos muchanan, tur nos hobennan, pero tambe nos hende grandinan ku ta join nos den e siman aki, e siman kaminda nos ta ban promove lesamentu di buki. Pero tambe importante ku akinanan bo por kuminsá definí tambe Ki direkshon komo hóben lo lo bo ke bai kana den bo karera? Anto awe mi ta akinanan huntu ku bosnan, tur hóbennan na tur skolnan, pa apoyá bosnan, pa pidi bosnan pa. Lesa, lesamentu ta hopi importante, no solamente bo ta siña e historia ku bo ta lesa den e buki, pero e ta amplia loke nan ta bisa na hulandes bo woordenschat. Bo ta bira muchu mas sabí den idiomanan i bo tin bo por lesa den diferente idioma. Ta p'esei ta hopi importante pa ora bo haña bo opdrachtnan na skol ku nan bisa bo bo tin ku lesa buki pa despues bo bin splika kiko e buki ta, hasi esei i trata no hasiel solamente ora bo haña e opdracht na skol, pero tur bia, kada momento ku bo tin ku bo kohe un buki bo ta enrikisé bo konosementu i esei ta bai tin un balor agregá pa bo den futuro. Mi ta deseá bosan hopi éksito den e siman aki. Mi ta spera bosan bishitá bibliotekanan kaminda bosan por tin akseso na bukinan, pero tambe si bo ke hasier e online tambe ta bon, pero semper pensa i keda kòrda ku lesamentu ta importante. Danki. Hallo allemaal, bon siman. Dank u wel minister. Minister zijn is ook een beroep. Heeft u, heeft u daarvoor gestudeerd? Nee. Als je minister wil worden, moet je een heleboel verschillende dingen weten. Je moet veel weten over het land, over de mensen, over een heleboel verschillende dingen. En ja, je moet ze ook ervaren. En als je ze ervaren hebt, dan kun je misschien minister worden. Minister is het met mij eens. Dag allemaal, mijn naam is Elodie Heloïse. Ik ben uh, schrijver. Ik ben ook groot mens. En ik ben eigenlijk gaan schrijven omdat ik grote mensen heel erg stom vind. En dat komt omdat grote mensen vergeten wat dromen zijn. Ze vergeten wat. Ze vergeten soms zelfs te lachen. Maak je dat wel eens mee? Dat ze gewoon niet meer lachen? Kinderen kunnen dat nog wel. Kinderen kunnen heel hard lachen, dromen. En daarom is het zo belangrijk dat kinderen um, boeken lezen. Maar eigenlijk nog belangrijker is dat ze ook boeken schrijven. Ik zal mijn eerste gedicht met jullie delen. Dat ging zo. De zon schijnt hard en het water is nat. Mooi hè? Dat is dus een heel klein gedichtje van twee regels, maar zo kun je beginnen. En dat, kinderen, is gewoon heel belangrijk. Dat je gewoon in je hoofd gaat en zoekt naar woorden, ze opschrijft, soms zelfs nieuwe woorden bedenkt. Dat is ook leuk, nieuwe woorden bedenken. Goed, um, in dit boek staat een verhaal van mij en ik zal je vertellen hoe dat werkt. Het gaat over een meisje, Tamira. En dat meisje dat uh, moet natuurlijk uitzoeken wat ze wil worden en ze wil eigenlijk alles. Dat meisje is uh, een beetje brutaal, een beetje lief. En Car Carino heeft daar dus een gezicht bij gemaakt. Kijk. En de rest zul je uit het boek moeten halen. Kiko bo ke bira? Kiko bo ke bira? Awor aki, eigenlijk, bon mira, si mi por a bira un tiki mas largu lo ta mas fácil, pasobra e ora mi no tin ku ba e mic pa mi por papia ku bosnan. Pero m'a logra si. Ami ta Crisens Gorea, anto mi tambe tin un kuenta skibí den e buki titulá Wat wil je worden? òf Kiko bo ke bira ku ta e tópiko e aña aki di Siman di Ban Lesa di Kòrsou? Un frase bastante fásil, pero pa bo kontest'é si ta dura un ratu. Hmm, kiko mi ke bira? Hmm, kiko mi ta bira? Hmm, kiko mi ke bira? Bo sa? No worry. Ku tempu, bo ta bai mira mas hende sa mas tantu kos i vooral ora bo lesa, bo ta bai tende di mas tipo di kos ku lo bo por bira. Anto ta yega un dia ku ora nan puntra bo, Kiko bo ke bira? Anto ku lo bo sa presis. Pero ta tuma su tempu. Awor, m'a bisa bosnan ku mi tin un kuenta den e buki di Ban Lesa dje aña aki ku yama Kiko Pepo i su amigunan ta bira. Awor, Mi tin un kos si. Djarason ku ta bin dia bintishete, mi ta e konta bosnan un tiki mas di e kuenta aki. Pero, mi ke pa bosan tene kuenta ku lo siguiente. E kuenta aki ta di sinku amigu, Pepo, Sharella, Netty, Juni i Lisa. Anto tur kada siman nan ta reuni huntu den un ket den e ku ta tras di e kas di e wela di Pepo. Awor, Pa bo por drenta e ket, tin un kódigo sekreto. Mi sa ku bosan sa, pasobra awendia ta password, kódigo sekreto, ta usa pa tur kos. Mi tin tres opshon mi ta duna bosnan. Pasobra si bosan no sa e kódigo anto bosan no por skucha e kuenta djarason. Mi ta duna bosan tres opshon, anto mi ta spera ku bosan skohe bon pa djarason bosan por sigui tene mi kuenta. E promé ta, Mi madrina su dede pikiña ta mas grandi ku su duim. E di dos ta, Mi pikines a morde mi madrina su duim. I e di tres ta, E duim di mi pikines ta mas grandi ku e dede pikiña di mi madrina. Si bo rei esun bon, djarason awor lo bo por sigui tende kon a sigui ku e kuenta di Pepo i su amigunan. Kiko nan lo bira? Bon dia tur hende. Ami ta Ilse Escobar, maestra di skol preparatorio penshoná for 2009. Mi ta gusta lesa masha hopi mes. Mi ta gusta skirbi i ultimo tempu mi ta bai konta kuenta i deklamá pa hende grandinan. Mi ta gusta hunga ku palabra. Tur ora mi ta bisa mi no ta papiadó. Mi ta sinta, skucha, opservá i despues mi ta skibi loke a hala mi atenshon. Ta p'esei mes mi tin hopi kuenta kòrtiku di kosnan ku mi a pasa den. Tin di nan ta prèt. Manera e dia ku nos skol a bai un otro skol pa tene reunion. Nos a makore yega. Mi mes trabao ei paden, mi ta tun tiki lat. Semper mi ta kore pia abou den outo. M'a bisti sapatu purá purá, sera outo drenta paden. Yega e tren de kla sinta i m'a kai sinta rèk mi pianan. Dor ku mi no tin poker face mas si, pasobra mi ta tin un sapatu nèchi bistí, anto n'e otro pia un sapatu tur na tera ku mi ta usa pa kana den kurá. Un dje jufrounan ku ta sinta mi dilanti di, Ata! Wak Ilse su sapatunan! Nan ta kada un sorto. Mira aki, despues dje di m'a keda tende Ilse konta ku e sapatunan. M'a skibi un poema di Melisa ku ta bisa asina aki, Melisa ta su nòmber, dies aña so e tin. Ta gusta pinta hopi, talento e tin sin fin. E ta gusta pinta blusa, shimis, kalson ku shòrt. I ora e mustra mama i Tommy su ruman, nan dos ta kanta huntu i tambe bati man. Melisa ta kampion, Melisa ta kampion, Melisa ta kampion, e ta pinta hopi bon. Ya, danki. Bon siman tur mucha na skol i tur hende na kas. Awe ta apertura di e siman di Ban Lesa i bo ta mira e kaba nos famoso buki di bòltu di Biblioteka Nashonal na dos idioma. Mi tambe a skibi un kuenta den e buki aki. Anto ta pa di promé biaha ku mucha tawela, opa, oma, tio, tanta ta bai sinta huntu na televishon pa nan por skucha tur e kuentanan. Pero tambe nan lo tin ku bai traha sita pa bai wak ki ora ken ta bai lesa e buki. Pasobra opa ku oma ku tanchi ku tio ku tur e otro hende grandinan tambe ta hunga un ròl den e buki aki. Pasobra nan ta konta den e diesinku kuentanan aki kiko e muchanan, no, kiko nan a pasa den pa e muchanan siña kiko nan ke bira awe. Ke be realmente un buki pa grandi i chikí. Anto na página 38 bo ta haña e kuenta di mi Lisje, entre otro. Lesele. I gosa di dje. Pero mi tin un mas. Banda di e buki di bòltu aki na dos idioma, nos tin esaki ku tambe a sali huntu ku e editor ku ta sòru pa e bukinan ta asina bunita i yega Kòrsou. Ta ken bo ta i bira loke bo ke. Anto vários outor ku a skibi den e buki aki tambe ta aki den. Poema, E spil, Sa ken bo ta? Ken bo ta, di unda bo ta bin, unda bo ke bai. Lesa! Mundu ta pasando den un periodo ku diferente reto. Ban sigui demostrá ku nos ta fuerte i ku huntu nos por enfrentá tur kos. Maduro and Curiels Bank ta gradisido i hopi honrá di ta forma parti di nos komunidat ya pa 105 aña. Nos lo sigui kontribuí. I nos ta konvensí ku awor mas ku nunka nos mester duna otro un man i sigui kana huntu. Pa un mihó mañan. Un mensahe di Maduro en Curiels Bank. 105 aña sirbiendo nos komunidat. Let me call you welcome, welcome to my island. We say bon bini, so put on your dushi smile. While we say bon bini, Curaçao, bon bini, Baranka dushi Kòrsou. Esta bon bini, Curaçao, bon bini, welcome to all the sun that you want and the beaches you need. Bon bini, everything right here in Curaçao. Curaçao, bon bini, welcome to all. Kiko bo ke bira? Profeshon. Presentá pa Biblioteka Nashonal Kòrsou durante siman di Ban Lesa di 25 te ku 29 di òktober. Tema e aña akí ta Profeshon. Por wak esaki tur dia riba bo kanal di televishon preferí for di dies or te ku diesunor di meinta ku ripitishon kuator di atardi riba DCTV kanal 109. Sigui nos riba Facebook di Biblioteka Nashonal Kòrsou pa mas informashon. Bon dia muchanan, maestronan, mayornan y sobra televidentes. Mi nomber ta Mila Dorotea. Mi tambe ta participa den e siman di lesa pa mucha. Bon dia muchanan, maestronan, mayornan y sobra televidentesnan. Mi nomber ta Mila Dorotea. Mi tambe tin un cuenta den e buki di siman di Buki pa Mucha. Bosnan bay wak na mi nomber, lesa e cuenta, anto djaweps awo, ora mi ta conta e cuenta na television, nos tur huntu ta lesele. Banda di contamento di cuenta, un biaha cu mi mester presenta na un otro isla, m'a un yamada urgente di un juffrouw di school. El a bisa mi, Juffrouw, nos tin cu bay conta cuenta, pero, m'a lesa bo cuentanan, mi no tin nada pa mucha hopi chikito. Juffrouw por rima tambe? Ora ey mi di cu ne si, anto e di cu mi, Traha un par di rima cu mi por pasa hopi pret cu e muchanan den klas. Anto e ora ey mi ta bay lesa bosnan un par di rima cu hopi aña pasa m'a skibi, despues mi no a publica nan. Esa esun promé ta, Mi ta un pali tamarein, no un pali macaprein, pará den curá di tantantida i mi tin hopi aña mas di bida. E di dos ta, Piki pintor di riba dèmpel ta un bon ehèmpel, e ta famá pa su para karpinté riba un kanapé. Esun delaster ku mi ta bai resa pa bosnan ta ke muchanan hasi masha boroto kuné, Bèbè di skèrpènè tin un pèchi hopi nèchi ku un prèkè riba e klèp, e ta keda masha prèt, e ta keda masha prèt. Esaki mi kier a brinda bosnan pa e siman di buki di mucha, anto mi ta invitá bosnan pa djaweps awo skucha mi kuenta. Danki. Bon dia bon dia Kumba y tur hende presente. Awe ta un dia tremendo y maraviyoso. Esaki ta nos siman di ban lesa muchanan y ta importante pa bosnan ta presente tur dia pa bosan scucha tur loke cu ta bay wordo lesa y conta. Muchanan bon dia! Muchanan konta! Hende grandi bon dia! Hende grandinan konta! Mi nomber ta Edelmira, mi fam Coco Ricardo. Mi gusta skibi kuenta, kantika tambe poema. Ami pen i papel ta masha bon amiga. Huntu nos ta skibi kosnan pa boso lesa. Huntu nos ta skibi kosnan pa boso siña i tambe pensa. Huntu nos ta skibi kosnan pa boso hari. Riba kama, den sofa òf na mesa sinta, kue un buki di bo smak, lesa, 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 ta siman di ban lesa. Riba kama, den sofa òf na mesa sinta, Lesa, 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 ta siman di ban lesa. Lesa, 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 ta siman di ban lesa. Ta siman di ban lesa. Muchanan, kòrda pone atenshon. Lesa, paso esun ku ke alkansá algu den bida, esun ku ke logra su profeshon, mester informá su mes fei trempan. Anto unda nos ta haña informashon, muchanan? Riba kama, den sofá o na mesa sinta, lesa, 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 ta siman di ban lesa, ayo! Bon dia muchanan, bon dia tur hende ku ta mira, ku ta wak nos na televishon awe. Riba e dia grandi, e dia di apertura di siman di ban lesa. I ya bosnan sa kaba, mi tin no di konta bosnan, pasobra e siman di ban lesa nos ta bai kombersá di kiko bo ke bira. Mi nòmber ta Laura Quast i mi gusta skibi kuenta, pero mi gusta konta kuenta tambe. Anto den e buki aki tambe m'a skibi un kuenta. M'a skibi un kuenta ku yama Mama, dikon? Bosan sa ora bo ta chikitu no, bo gusta puntra mama ku papa dikon. Mama, dikon awaseru ta kai? Mama ta keda wak bo, pasobra awor kon mama ta bai splika bo dikon awaseru ta kai? Mama, dikon solo ta sali? Mama, dikon nos no por kome nos ijskrim promé ku nos kome kayente? Mama ta bisa, No, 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 mester kome kayente promé, sisti e stoma, kaba bo ta kome ijskrim. Bo komprendé? Pero nos tin asina tantu pregunta, anto e mucha ku yama Margie, ku ta den e kuenta di mama dikon, e mucha ei ke sa un kos masha importante. E promé promé frase ta, Mama dikon? Margie a sake Margie, mama di, sake kos ei fo'i bo kabes. Anto lié, no bin puntra mi nada kuende mama dikon. Skucha mi, pasobra mi tin un motibu. Si bo ke sa mas dje kuenta, aha, página 26 i bo 28, bo ta lesa e kuenta dushi asina, anto djabièrnè awo bo ta bai skucha e kuenta. Kòrda bo, muchanan, sinta na prim pa bo skucha Mama Dikon. Ayo, muchanan, ayo! Ki bo ke bira? Ki abo ke bira? Ki Abo ke bira? Amiguita, abo sinta den klas. Bo sa kaba ki bo ke bira? Kon ta bai muchanan, jefrounan tur, kon ta bai tur kos ta bon? Ami ta Tito Ansano, anto por fin mi por bisa mi tambe ta un outor. Hopi aña m'a partisipá na Siman di Ban Lesa, mi tabata djis un kontadó di kuenta, pero e aña aki mi a skibi un kuenta den e buki Kiko bo ke bira, profeshon, mi kuenta yama Ki mi ke bira? Ami sa! Djaweps mi ta topa bo pa mi konta bo tur kos dje kuenta aki. Pero si bo no sa ki bo ke bira, na mi yuda bo. M'a skibi, m'a skibi un rima rítmiko, anto nos ta ban hasié huntu pa asina bo wak kiko bo ke bira. Bon, anto e ta bisa, Bo por bira ki bo ke. Asina ke ta bai. Bo por bira ki bo ke, basta si bo lucha p'e. For di dòkter òf un kòki òf mètsla pa pega blòki. Bo por bira un kapitan, nabegá riba laman, un kantante òf bailarin, ai ta hopi opshon tin. Kosedó, diseñadó, edukadó, mekániko, botikario, veterinario, sekretario òf peladó, kunukero, panadero, abogado òf bombero, dietista, periodista, dentista òf artista. Bo por bira ki bo ke, basta si bo lucha p'e. Bo por bira ki bo ke, basta si bo. Atrobe, atrobe. Bo por bira ki bo ke, basta si bo lucha p'e. Bo por bira ki bo ke, basta si bo lucha p'e. Nos ta topa djaweps muchanan. Mundu ta pasando den un periodo ku diferente reto. Ban sigui demostrá ku nos ta fuerte i ku huntu nos por enfrentá tur kos. Maduro en Curiels Bank ta gradisido i hopi honrá di ta forma parti di nos komunidat ya pa 105 aña. Nos lo sigui kontribuí. I nos ta konvensí ku awor mas ku nunka nos mester duna otro un man i sigui kana huntu. Pa un mihó mañan. Un mensahe di. Maduro en Curiels Bank. 105 aña sirbiendo nos komunidat. Kiko bo ke bira? Profeshon. Presentá pa Biblioteka Nashonal Kòrsou durante siman di Ban Lesa di 25 te ku 29 di òktober. Tema e aña aki ta Profeshon. Por wak esaki tur dia riba bo kanal di televishon preferí for di dies or te ku diesunor di meinta ku ripitishon kuator di atardi riba DCTV kanal 109. Sigui nos riba Facebook di Biblioteka Nashonal Kòrsou pa mas informashon. Bon dia muchanan, kon ta bai? Mi nòmber ta Hubert Penza i mi ta eskritor di e buki pa mucha. Sini mi a skibi diferente buki i leesbladen, tambe den Ñapa di Amigu. P'e aña aki nos pregunta na bosnan ta, Kiko bo ke bira? Ami lo advisá hopi òf tur mucha ku tin smak pa bira kunukero. Kiko bo ke bira? Antior di bosan ta kontestá, Kunukero. Mi tin un kuenta skibí over di kunukero den e buki. Bosan ta yele na e bladzijden 48. Anto mi ta spera ku bosnan lo bai les'é i disfrutá di dje. Mi ta lesa un pida kòrtiku dis pa duna bosnan un tiki smak tambe den e buki. Jufrou ta puntra e muchanan. Ken ke bira kunukero? Jefou a puntra na bos haltu. Ami, ami, ami! Susie, Elsa, Rachel, Eugène, Steven, Kit i Pek a grita pareu. Bi yuda mi den mi kunuku pa mi siña bosnan e trabou, Roberto ku ta doño di e kuruku ta bisa nan entusiasmá. Jufrou Vanessa a gaba Roberto, Bo ta bon kunukero! Mi soño ta pa bai studia na ingeniero di agrikultura na Colombia òf na Hulanda, Roberto a kontestá. Mari nan por habri un skol di agrikultura na Kòrsou. Ya mi no tin nodi di bai laga mi kunuku i hòfi atras. Ta bira tempu pa nos planta kosechá nos mes kuminda na un manera profeshonal. Ora di bai kas, Edita a duna nan pida boyo. Edita ta e mama di Roberto, ku ta planta den su kunuku. El a keda masha kontentu. Awe mes ta bai herebé nan riba konfó pa mi parti ku henter e klas. Muchanan, kòrda lesa e buki. Bon dia, bon dia! Mi nòmber ta Sharnice Alexander. Sí, mi tambe tin un obra den e buki. Pero, kiko mi kier a bira dia ku mi mester a bira grandi? Wow! Mi ta kòrda bon bon kiko mi ta kier a bira. Abo tin gana di sa ku awe mi ta loke ku mi kier a bira? Mi ta invitá bo pa djarason awor bo sinta huntu ku den klas huntu ku bo jefrou òf kaminda ku bo ta na e kanal ku bo ta gusta wak, anto pa bo tende over di mi kiko ami ta kier a bira dia mi bira grandi. Anto di mes nos ta bay lesa den e buki pa bo sa kiko mas skibi. Na nòmber di tur artista mi ta invitá bosnan pa henter e siman aki pa bosnan skucha I tambe pasa na biblioteka pa bosan lesa buki, paso esei ta hopi importante. Bon dia, bon dia muchanan. Bon dia maestronan di skol, televidentenan, mayornan ku ta bezig ta wak televishon. Mira un buki bunita aki, Kiko bo ke bira? I e ta na Hulandes tambe, Wat wil je worden? Mi nomber ta Janine Bakhuis i mi ta lider dje proyekto Siman di Ban Lesa. E siman importante ku nos ta focus riba nos outornan, pasobra nan ta skirbi bukinan bunita, kuentanan bunita pa nos por disfrutá di dje. Den e buki aki eigenlijk nos tin tres primisia. Nos tin dos eskritor nobo ku a bira outor, kual ta Tito i Sharnice. Nos tin un ilustradó nobo ku ta Nino. Ke men di, Kiko bo ke bira? Si nan a soña ku nan ke bira un eskritor, un ilustrador di buki, nan soño a bira realidat. Mayornan, maestronan di skol, nos tin un webinar djarason awo. Kon ta stimulá muchanan den e proseso di lesamentu na tur edat? No warda te ora un mucha por lesa, pero for di baby laga nos stimulá e muchanan. Danki na e outornan i nos ta disfrutá e siman aki di tur nos outornan i nos programa djatardi pa nos yuda ku e plaser di lesamentu. Pasa un dushi siman di Siman di Ban Lesa! Kiko bo ke bira? Profeshon. Presentá pa Biblioteka Nashonal Kòrsou durante siman di Ban Lesa di 25 te ku 29 di òktober. Tema e aña aki ta Profeshon. Por wak esaki tur dia riba bo kanal di televishon preferí for di dies or te ku diesunor di meinta ku ripitishon kuator di atardi riba DCTV kanal 109. Sigui nos riba Facebook di Biblioteka Nashonal Kòrsou pa mas informashon. Ya nos a yega na e countdown pa e siman di Ban Lesa. Kiko bo ke bira dia bo bira granda? Kiko bo ke bira dia bira grandi? Dia bira grandi. Kiko bo ke bira dia bo bira grandi? Lo mi bira. Kunukero. Escritor. Dokter. Sergeant. Instructor di buceo. Koki. Polis. Bira. Bira loke bo ke muchanan. Tur kos ta posibel. Basta. Basta bo lesa. Lesamento ta hopi importante. Sí, asina ke nos ta bai yega na e parti ofisial ku nos ke bai hasi e countdown ku nos eskritornan. Nos ta ban konta di sinku te ku sero, komo ku nos ta live nos tin sinti mas kòrtiku, sinku te ku sero pa nos por kuminsá. Asina ke ofisialmente ku tur nos outornan. Nos ta ban e sinku, tres, dos, sero! I asin. 2021 ku e tema Profeshon, kiko bo ke bira? Asina ki nos ta kuminsá ofisialmente ku nos siman di Ban Lesa. Nos ke invitá tur persona pa kòrda sigui nos tur tur dia di djaluna di djamars te ku djabièrnè, dies or te ku diesnor di meinta i ripitishon na Dutch Caribbean TV kuator di atardi kaminda nos ta bai tin diferente outor, eskritor, anto nos ilustradó nobo tambe, señor Carino Ariza tambe ta presente. Bo, danki na tur mucha ku a sigui awe, tur dosente ku a hasi e posibel, tur sponsorsnan tambe, esunnan di Hulanda ku ta ei, esunnan di Kòrsou tambe ku a hasi e posibel, masha masha danki i sigur nos ta keda disponibel na bosnan. Kòrda sigui nos riba nos Facebook page di Biblioteka Nashonal Kòrsou i nos website tambe ku tin tur tur informashon. Oke, i asina aki nos ta bai sera e transmishon tambe ku e tremendo kantika di Kiko Bo Ke Bira. Bira Toki. Kapster. Dokter. Dokter. I nos tur a bira eskritor. Mundu ta pasando den un periodo ku diferente reto. Ban sigui demostrá ku nos ta fuerte i ku huntu nos por enfrentá tur kos. Maduro and Curiels Bank ta gradesido i hopi honrá di ta forma parti di nos komunidat ya pa 105 aña. Nos lo sigui kontribuí. I nos ta konvensí ku awor mas ku nunka nos mester duna otro un man i sigui kana huntu. Pa un mihó mañan. Un mensahe di. Maduro and Curiels Bank. 105 aña sirbiendo nos komunidat. Let me call you welcome. Welcome to my island. We say bon bini, so put on your douchey smile. While we say bon bini, Curaçao, bon bini, Maraka dushi Kòrsou. Eta bon bini, Curaçao, bon bini, welcome to all the sun that you want and the beaches you need. Bon bini, everything right here in Curaçao. Curaçao, bon bini, welcome to all. No ta un sekreto ku mundu ta kambiando. Kiko nos muchanan lo bira ora nan ta grandi? Sientífiko? Youtuber? Travel blogger? kuminsá ku un propósito, un pakiko. Ban enkurashá mucha su dikonnan i siña nan pa manifest'é. Ban lanta adultonan di futuro ku ta biba un bida ku propósito. Kiko bo ke bira? Profeshon. Presentá pa Biblioteka Nashonal Kòrsou durante siman di Ban Lesa di 25 te ku 29 di òktober. Tema e aña akí ta Profeshon. Por wak esaki tur dia riba bo kanal di televishon preferí for di dies or te ku diesunor di meinta ku ripitishon kuator di atardi riba DCTV kanal 109. Sigui nos riba Facebook di Biblioteka Nashonal Kòrsou pa mas informashon.